1 декабрга тиклем һәр граждан милек халымы түләргә бурыслы. Ошыга ярашлы октябрь айында халым квитанциялары таратылды. Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсүмә Иштанова. Халым түләү тәртибе турасында тулырак мәгълүмат еткерү максатында студияга федераль халым хезмәтенең Башкортстан идаралыгы районара инспекция инспекторы Раушания Гыляжиеваны сакырдык. Раушания, һаумыгыз. Шулай итеп, квитанцияларны алдык. Быел ниндидер үзгәрештәр бармы халым түләү буенча? Быелгы елда халым белдерүләрендә үзгәрештәр юк формаһында, тик халым белдерүендә бер генә үзгәреш бар. Элекке елдарда түләүдең анык вакыты язылһа, быелгы елда халым кодексы нормаһына күрһәтелгән һылтанма. Шуга күрә игътибар итегез, милек халымының түләү вакыты үзгәрмәне. 2019 ел өчен түләү вакыты 2020 елдың 1 декабренә тиклем. Үзгәрештәр димәк ошыга гына кагыла. Суммага килгәндә сумма үзгәргәнме? Физик шәхестәргә милли халымы билдәләнгәндә кадастр хакы исәпкә алына. Закон тарафынан гамәлгә индерелгән халым үсешен сикләү коэффициенты бар. Халым күләмен узган ел менән сагыштырганда 10%-тан артырга тиеш түгел. Шуга күрә 2019 ел өчен мөлкәт халымы күләме 1,1 коэффициентын исәпкә алып билдәләнә. Транспорт халымы суммаһы күтәрелүе уртаса хакы 3 миллион һумдан ашу булган еңел автомобильдәр өчен арттыру коэффициентын куллану менән бәйле булырга мөмкин. Бындай транспорт саралары исемлеге Рәсәй Минпромторг үзенең сайтында билдәләй. Бул мәгълүматларны сайтта карап белергә мөмкин. Башка транспорт өчен халым былтыргы кимәлдә калды. Һәм уның буенча байтак кына ташламалар да бар. Әйдәгез ташламалар турында һөйләшәйек. Белүебезчә, буна пенсия яшен арттыруга бәйле, пенсия яшенә yetkәндәр өчен айрым ташламалар бар. Нинди ташламалар турында һүз бара? Әлеге закон буенча пенсияга тиклемге граждандар 2019 елдан алып ер һәм мөлкәт халымы буенча пенсионерларга тиешле ташламаларга ия. 2019 елдан алып улар ер халымына ташлама алуга хукук. Атап әйткәндә, ягъни 12 елда хаклы ялга китергә тиешле булган кешеләр бүген хаклы ялдагылар нинди ташламалар белән куллана, шуның менән куллана алалар. Буна атап әйткәндә, кадастр хакы күләменнән 6 сутые өчен кайтарма алуга һәм мөлкәт халымын түләүдән азат була алалар. Ташлама һәр төр буенча бер генә объектка бирелә. Бер фатирга, бер шәхси йортка, мәсәлән. Әгәр дә, мәсәлән, пенсияга тиклемге граждандар милекендә бер фатир, бер шәхси йорт, бер гараж бар икән, ул тулы күләмдә халым түләүдән азат ителә. Әгәр дә уның милекендә 3 фатир һәм бер шәхси йорт бар икән, ул шәхси йорт өчен һәм бер генә фатир өчен ташламага хукуклы. Буның өчен ниндидер белешмәләр, справкалар әзерләп бирергә кирәкме? Хәзерге вакытта пенсияга тиклемге граждандар өчен гаризаһыд халымга ташлама бирү тәртибе тормышка ашырыла. Әгәр дә халым түләүсе нинди дә булса ташламага хукуклы икән, уның белдерүендә был ташламалар исәпкә алынмаһа, уга уңайлы халым оешмаһына яки үзенең район халым инспекциясына мөрәҗәгать итәргә яки күп функциялы үҙәккә гариза язырга кирәк. Һәм унда мөгаен да артабан өйрәтәләрдер димәшләргә, ниндидер белешмәләр, справкалар йөргә, шулаймы? Үзең менән шәхсегеҙ раҫлау документын алу, паспорт алып килергә кәрәк. Күп балалы гаиләләргә килгән ташламаларга, нинди ташламаларга өмет итә ала бындай гаиләләр? 2019 елдан алып күп балалы гаиләләргә өстәлмә социаль ярдәм итү саралары каралган. Ул милек халымы буенча һәр балага фатир яки бүлмәнең 5 квадрат метры, шәхси йорттың 7 квадрат метры азат ителә, халымдан азат ителә. Мәсәлән, һеҙҙең
өс яки унан күбрәк балагыз бар икән, өс балагыз бар икән, 2 квадрат метр майданлы фатирыгыз бар икән, ул сакта халым күләме исәпләнгәндә әлегә тиклем 20 квадрат метр майдан халымдан азат ителһә, хәзер 15 квадрат метр өстәлә. Шулай итеп, һез фатирның 45 квадрат метрына гына халым түләйһегез. Шәхси йортта яшәүсе күп балалы гаиләләргә килгәндә? Улар 7 квадрат метр халымдан азат ителә, һәр бала өсөн. Ер буенса? Ер халымына килгәндә, күп балалы гаиләләр өсөн бер биләмәһе буенса 6 сотый исәбенә ер халымы кәметеүсе кайтармалар билдәләнгән. Әгәр дә һеҙҙең ер биләмәһенең майданы 10 сотый икән, өс яки күберәк балағыҙ булһа, һеҙ ни бары 4 сотый өсөн халым түләйһегеҙ. Әгәр дә 6 сотый ер булһа, уның өсөн? Әгәр дә 6 сотый ер булһа, уның өсөн һеҙ халым түләмәйһегеҙ. Шулай күп балалы гаиләләргә транспорт халымы буенса ла ташламалар етдигенә, шул туралы ла һөйләшеп үтәйек. Башҡортостан Республикаһында күп балалы ғаиләләрҙә ата-әсәһенең береһенә ҡарата двигателенең ҡеүәте 150 ат көсөнә тиклем тиң булған бер еңел автомобиль өсөн һәм ҡеүәте 125 ат көсөнә тиң булған автобус өсөн транспорт халымынан тулыһынса азат итеү ташламалар ҡаралған. Бының өсөн тағы ла ҡайҙалар мөрәжәғәт итергә, нимәҙер күрһәтергә, иҫбатларға кәрәкме? Әгәр ҙә һеҙ халым инспекцияһына мөрәжәғәт иткән булһағыҙ быға тиклем, мәҫәлән, транспорт халымы буйынса, ул саҡта ҡабат мөрәжәғәт итеү кәрәкмәй, ҡайтарма автоматик рәүештә иҫәпләнә. Ләкин халым органдарына һеҙҙең өс яки күберәк балағыҙ булыу тураһында мәғлүмәт бирелмәгән булһа, халым инспекцияһы күп функциялы үҙәккә яки шәхси кабинет аша ғариза биреү мотлаҡ. Уның ғаризаның өлгөһө налог.ру сайтында яки халым инспекцияһында табырға була. Хеҙмәт ветерандары өсөн транспорт налогтары улар һаҡланамы? Быға тиклемге ташламалар һаҡланып ҡала. Демәк, үҙгәрештәр юҡ был йәһәттә. Бына халым түләү, халым буйынса квитанциялар таратылды тип әйтәйек. Кемдәргә был хаттарҙы кемдәр алманы? Иҫегеҙгә төшөргөм килә, ҡайһы саҡта белдереүҙәр ебәрелмәй. Әгәр халым түләүсе быға тиклем халымдан тулыһынса азат булһа, һәм мөлкәте артмаһа, йәки халымдың суммаһы 100 һумдан артмаһа, ул саҡта халым белдереүҙәре ебәрелмәй. Тик 17-нче йылдың халымы түләнмәгән булһа, ул саҡта халым белдереү ебәрелә. Һәр бер тиңенә тиклем дәүләткә булган бурысын түләп барган граждандарыбыҙ бар. Улар күберәк беҙҙең оло йәштәгеләр, шулай бит. Һәм бына улар был сораҡта нимә эшләргә тейеш? Халым инспекцияһына мөрәжәғәт итергә тейешме? Хәҙерге ваҡытта Башҡортостан Республикаһының халым органдары мөлкәт халым белдереүҙәрен ебәреү кампанияһын тамамланы. Ниндәйҙер сәбәптәр арҡаһында һеҙ түләүсе белдереү тапшырылмаһа, уңайлы булған халым ойошмаһына йәки күп функциялы үҙәккә ғариза яҙырға кәрәк. Үҙегеҙ менән шәхесегеҙ раҫлау документы булыуы мотлаҡ. Демәк, мөрәжәғәт итергә кәрәк. Беҙҙең илдә халымды түләү ысулдары төрлөсә, банк ашала, почта ашала һәм хатта интернетта шәхси кабинет ашала түләргә мөмкин. Халым түләүселәр йышыраҡ ҡайһы ысулды һайлай? Әгәр дә халым түләүсе халым белдереүендә сағылған мәғлүмәт менән риза түгел икән, яки бөтөн төрлө һорауҙар тыуһа, халым ойошмаһына теләгән бер уңайлы ысул менән мөрәжәғәт итә ала. Ул электрон рәүештә Рәсәй федераль халым хеҙмәте сайтында яки халым түләүсенең шәхси кабинеты аша, личный кабинет налогоплательщика. Телефон аша, берҙән федераль номер аша шылтыратырға, почта аша яҙма рәүешендә мөрәжәғәт итергә була. Яки йәшәү урыны буйынса халым инспекцияһына мөрәжәғәт итергә мөмкин. Бына шәхси кабинет аша түләүселәр күпме? Байтаҡ. Шуларҙың ҡайныһы уңайлыраҡ дип иҫәпләйһегеҙ? Шәхси кабинет аша түләүе уңайлы. Айырыуса быйыл пандемия осоронда контакттар минималь. Һорауҙар булғанда ла шәхси кабинет аша
гариза яҙырға мөмкин. Рошания, тамашасыларға нинди теләктәр еткерерһегеҙ? Һалым түләү бурысы тураһында һалым ойошмалары һалым түләүсенең шәхси кабинетына хәбәр ебәрелә. Һалым түләүсенең шәхси кабинеты булмаған осраҡта почта аша йәшәү урынына килтерелә. Һалымдарҙы электрон аша рәүештә Рәсәй федераль һалым хеҙмәте сайтында түләргә була. Һалым түләүсенең шәхси кабинеты аша яки һалымдарҙы түләү сервисы ярҙамында уплата налогов и пошлин. Шулай уҡ физик шәхес һалымдары, налоги физических лиц ҡушымтаһы бар, яки госуслуги порталында түләргә мөмкин. Шулай уҡ элеккесә банк һәм элемтә-селтәр бүлексәләрендә һалым түләүҙе ҡабул итәләр. Һәм 1 декабрға тиклем 1 декабрға тиклем 2020 йылдың 1 декабрына тиклем түләргә кәрәк. Әңгәмәгә өсөн рәхмәт, һеҙгә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, милек һалымы түләү тәртибе тураһында Федераль һалым хеҙмәтенең Башҡортостан идаралығы районара инспекторы Рошания Ғәләжиева менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.